Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah bosku, ini lanjut loading lagi. Lanjut pulang. Ini habis pada makan durian, ngopi, makan manggis, lanjut lagi gas pulang. Tadi di mana, Villa Kayangan atau apa katanya, di daerah Villa Kayangan. Jalurnya mantap. Oke, cuacanya hujan. Ini barusan udah reda, lagi. Oke bosku, ikutin terus perjalanan kami. Tikungannya cuk.